Үтүө кэһинэн эфирга Саха сирэ информационнай биэрии сүрүн таһарыыта студияҕа Любовь Васильева үлэлиибин. Бүлүү эбэнэн ааһар федеральнай суолталаах суолга мууһу халыҥатыы түмүктүүр үлэлэрэ ыытыллаллар. Бүлүү Автодор ХЭТ биригээдэтэ уу кутан мууһу халыҥатар үлэни күүскэ ыытар, ону тэҥэ тустаах суол бэлиэлэрэ турдулар. Бүгүҥҥү туругунан муус халыҥа ортотунан 125 сантыметрга тэҥнэстэ, онон сабаҕалаан сэтинньи 27 күнүгэр анал хамыһыйа көҥүлүнэн 4 тоннаҕа диэри уйуктаах массыыналарга федеральнай суол аһыллара күүтүллэр. Бу кумахха кумах дэрби кумахха махла буксуяхтар диэн ол доҕорготобит короче уу кутаммыт кумаҕа. Барыта этэҥҥэ бу күүрбэт скарылдахтаахпыт хоккоон туунан үөһэттэн эпиттэр анан арыйарын онно бэлэмнээммит бүгүн уже бүтэһик күммүт онтон уже хассын өйүн уже арылдахтаах онно бэлэмнээммит бу үлэ оҥоро сылдьабыт. Ил Дархан Егор Борисов Ил Түмэн Государственнай мунньахха туһаайыытын оҥорор. Егор Борисов парламеҥҥа уонна Саха сирин олохтоохторугар үгэс буолбут туһаайыытын сарсын күнүс икки аҥар чааска правительство дьиэтин республика саалатыгар оҥоруо. Барыллаан Ил Дархан аан дойду экономикатыгар, политикатыгар уустук кэминэн республикаҕа үп-харчы сыһыаныгар улахан болҕомтону ууруоҕа. Туһаайыы туруктаах олоххо экономика сайдыыта диэн ааттанна. Ил Дархан этиитэ Саха телевидениетын уонна Саха сүрбэтүөт ханаалларынан быһа эфиргэ сарсын күнүс тахсыаҕа, ону таһынан саха.gov.ru порталга онлайн көстүөҕэ. Килиэп киһи күннээҕи рационун биир сүрүн аһа. Россия үрдүнэн килиэп орто сыаната 33 солкуобайга тэҥ. Онтон Саха сиригэр 35-тэн 43 солкуобайга диэри халбаҥныыр. Биирдиилээн түгэҥҥэ бу сүрүн аска сыана 52 солкуобайга тиийэр. Горнай улууһугар килиэп сыанатын Михаил Мордовской үөрэттэ. Маннык хартыына Горнай бэрдиэстээх буолбута хас да ый буолла. Эргис хлеба пекарняттан буһан тахсар хлеб маҕаһыын прилавкатыгар түөрт аҕыс солкуобайынан тарҕанар. Бурдукпут биһиэнэ быйыл 32 хоккуобайга ылан олоробут. Ол таһынан мин транспортнай расходтарым до Нерингирикэлэрэ, онтон после Нерингирикэлэрэ бүс-бүтүннүү барта бу куоракка дылы, онтон куораттан Бэрдиэстээххэ дылы уоппут биһиэнэ ыараан олорор. Билигин уоппутугар буолар биһи предоплаталыы олоробут. Онтуойум буолар миэхэ уотум 210 тыһыынча 230 тыһыынчаҕа тиийэбин. Ый аайы төлүүрбэр. Ол бүүс-бүтүнү барта эбиллэн, ол иһин миэнэ реально билигин төрдөн аҕыска таххан олоробун. Олох фактическай реальный туоха затратата. Ону ол диэбэккэ дьон-сэргэ килиэби хамаататтык атыылаһан, астанан аһаан-сиэн олороллор. Төрдөн аас оккоотто бу сыана үрдүү турарыгар нормальнай диэханныбыт. Хөбүгэр быһылаах. А так ото биһи пенсиябит эбиллибэт. Пенсиябит эбиллэрэ буоллар. Оннук. Биллэн туран, килиэп буһарыыта ураты идэ. Манна дьыалатыгар бэриниилээх, үлэтин таптыыр киһи үлэлиир. Оччоҕо эрэ килиэп минньигэстик табыллар. Отутта тахаһыы буолла. Бу эргэ саһыллыаҕыттан манна манна үлэлээбит уон сыл буолла. Күҥҥэ тыһыынча уон килиэби таһаарабыт. Итиилии, сарсыарда чаастан кэлэн үлэлиибит. Биир килиэп буспутунан 800 грамм буолар. Оттон балагыта 900 грамм буолар. Аа оҥорбут килиэппит билигин барыта атыыга барар. Онно билигин эти хаачыстыбата тубуста. Төһө да килиэптэрэ төрдүн аҕыс, биэһин икки соккуобай буоллар, Бэрдигэстээх олохтоохторо буруолуу сылдьар килиэп күн аайы баар буолуо диэн эрэнэллэр. Михаил Мордовской Михута, Егор Тимофеев, Саха телевидениета, Горнай. Тоҕус ый түмүгүнэн Саха сирин үрдүнэн 32 тыһыынча кэриҥэ гражданскай турук акталара суруллубуттар. Бу көрдөрүү былырыыҥҥы сылы кытта тэҥнээтэххэ, 1346 актанан аҕыйах. Ити кэм иһигэр акта бары көрүҥнэригэр сыыппара аҕыйаата. Бу ордук 19 улууска бэлиэтэнэр. Демография бүгүҥҥү туругун туһунан Ньургуяна Егорова кэпсиир. Холобур, былырыын 12 805 аҕыс оҕо күн сирин көрбүт буоллаҕына, балаҕан ыйдааҕы көрдөрүү түмүгүнэн 410-унан оҕо төрөөһүнэ аччаабыт. Гражданскай турук акталарын намтааһына ордук Мэҥэ Хаҥаласка, Алдаҥҥа, Лүөхмэҕэ, Ленскэйгэ бэлиэтэммиттэр. Тоҕус ый түмүгүнэн барыт республика үрдүнэн 31 тыһыынча 976 гражданскай турук актата оҥоһулунна. Ол аата биһиги республикабыт демографическай политиката иһин биир көрдөрөөһүн үчүгэй, быдан үчүгэй. Холобура, төрөөһүн ахсаана биһиэхэ өлүүтээҕэр түөрт үс курдук элбэх. Республика үрдүнэн 35 саала баар, мантан иккитэ Дьокуускайга. Докумуон барыта управление архыыбыгар хараллар. Бу күҥҥэ кумааҕы 70 бырыһыанын электроннай көрүҥҥэ көһөрдүлэр. Ыал буолуу, оҕолонуу, кырачаан киһи аатын уларытыы, онтон да атын гражданскай акталары субу манна 1905 сыллаахтан оҥорон барбыттар. Биир үйэ тухары бу докумуоннар манна хараллаллар, ол кэнниттэн национальнай архыыпка туттараллар. Дальний Востокка чугаһынан биһиги дыбарыаспыт курдук кыраһыабай тутуулаах дьиэ суох буолан үгүс эдэр ыал Дьокуускайдааҕы саахсаҕа кэргэннии буолар туоһу суруктарын оҥорторор баҕалаахтар эбит. Ыам ыйыгар тохсунньуга ыал буолуу аччыыр эбит буоллаҕына, атырдьах балаҕан ыйдарыгар элбиир. Маны сэргэ олунньу 14-үгэр тапталлаахтар күннэригэр уонна күнэ, ыйа, сыла биир сыыппара түбэһэр дааталарыгар сүрэхтэрин холбуурга үгүс сайаапка киирэр. Биллэрин курдук ахсынньыга холбоһуу элбээччи. Уонна бу неделя бүтүүтэ биһиги үһүс тыһыынча ыалга кэргэннии буолуга туоһу суругу туттараары кэтэһэбит. 2000 сэттэ сылтан ийэ хапытаала киириэҕиттэн оҕо төрөөһүнэ Дьокуускай куоракка наһаа элбээтэ. Холобур, 10 сыл анараа өттүгэр төрөөһүн 4 тыһыынчаттан ара тахсар буоллаҕына, билигин 6 аҥаар тыһыынчаҕа тиийэ тиийэр буолла. Оҕону сүрэхтээһиҥҥэ икки ааты холбооһун кыыһа уола диэн суруйтарыы ааты уларытыы кэнники элбээтэ. Ордук София, Алиса, Амелия, Милана, Кирилл, Тимур, Дамир, Эрсан курдук ааттарга интэриэс улааппыт. Балаҕан ыйтан ыал буолууга электроннай уочаратынан сайаапка түһэриэххэ сөп, кэргэнниилэр иккилии араспаанньа ылыылара эмиэ үгүстүк көстөр буолла. Маны сэргэ нэһилиэнньэҕэ табыгастаах буоллун диэн субуота ЗАГСаҕа үлэ күнэ. Нюргана Егорова, Гаврил Дьячков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн филологическай факультет төрүттэммитэ 10 сыла бэлиэтэннэ. Үбүлүөйгэ намыт үөрүүлээх тэрээһин сэргэлээх уттара культура кинигэр буолла. Бу күҥҥэ үөрэх кыһатыгар өр кэмҥэ таһаарыылаахтык үлэлээбит преподавателлэр, выпускниктар муһуннулар. Устудьуоннар ыалдьыттарга факультет бүгүҥҥүтүн билиһиннэрдилэр, Лермонтов поэматынан дьүһүйүү үгүс киһи болҕомтотун татта. Филологическай факультет Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет биир бастыҥ кыһатынан биллэр, хас да көлүөнэ ыччат педагог идэтин баһылаан, учуутал аатын үрдүктүк тутар. Факультет учуутал, суруналыыс, реклама эйгэтин курдук специалистары бэлэмнээн таһаарар. Мин санаабар, бу 80 сыллаах юбилейы факультет үчүгэйдик, үчүгэй ситиһиилэрдээх көрсөр. Биһиги профессордарбыт, холобура Николай Георгиевич Самсонов, Олег Дмитриевич Якимов, Анатолий Алексеевич Бурсов, Мария Федоровна Дружинина уонна да атыттар кинилэр бу киллэрбит наукаҕа кылааттара филологияны үөрэтиигэ аҥардас Саха сиригэр эрэ буолбакка Россияҕа кытта биллэр, онон онно сыаналанар. Бүгүҥҥүттэн республика үрдүнэн Олоҥхо декадата саҕаланна. Тэрээһиниитинэн циркэ дьиэтигэр 10 сыл устата туох үлэ барбытын көрдөрөр быыстапка арылынна. Сиһилии Екатерина Амосова. Ааһар былыт ардахтаан аастаҕына, хаарыыр былыт хаардаан аастаҕына быһыта Оллоонноон олорон олоҥхолуур Юрий Борисов бэһис кылааска сылдьан аан бастаан улуу айымньыга холоммута. Ол кэннэ сыыйа арыллан, ис-иһиттэн сөбүлээн бу сайын Чурапчыга олоҥхо ыһыаҕар кини аата дорҕоонноохтук ааттаммыт. Өссө эдэр киһи олоҥхо тылын-өһүн наука хараҕынан үөрэтэр. Оннук улахан эрэйбэппин эрээриттэн өйдөөх элбэҕи көмөлөстөҕө дии. Уопсайынан, үөрэххэ даҕаны, үөрэҕи даҕаны ылынарга, өйгөр тутар дьоҕургар даҕаны уопсайынан эргиччи туһалаах. Юрий курдук санаалаах киһи 10 сылтан бэттэх элбээбитин бүгүҥҥү тэрээһин туоһулуур. Олоҥхону үөрэтиигэ ханнык туох үлэ барбытын кэпсии, көрдөрө 12 улуустан анаан киирбиттэр. Горнай улууһугар 5 сыллааҕыта олоҥхо ыһыаҕын түһүлгэлээн чулуу айымньыны оҕотуттан кырдьаҕаһыгар тиийэ сэҥээрэр буолбуттар. Олоҥхону истэ үөрэнэн, олоҥхо диэн тугун бу улуу олоҥхотун дьэ өйдөөн эрэллэр. Онтон Дьааҥы олохтоохторо кэлэр сылы долгуйа кэтэһэллэр. Билигин номнуо балтараа тыһыынча ыалдьыты көрсөргө дьиэни-уоту бэлэмнээн олороллор. Аны туран көтөр аалынан кэлии-барыы билиэтин чэпчэтэргэ дьулуһаллар. Например, билиэппит 10 тыһыынча былааны биһи 5 тыһыынча арылы түһэрэргэ билин кэпсэтэ сылдьабыт. Оннуттан аэропорпут мощнаһын оҥоро сылдьабыт. Күҥҥэ алталыы самолет диэн турар билигин. Ону биһиги уоҥҥа дылы таһаарарыбыт. Ааспыт 10 сылы эргиттэххэ, былааннаммыттан үгүс өттө туолла ситтэ. Биир суолталааҕа олоҥхону сайыннарыы тутаах сүнньэ түстэннэ. Аан дойдуга тарҕатыы улам тэнийэн иһэр. 10 сыл устата улуу айымньыны атын омук тылынан тарҕатыыга киэҥ өрүттээх үлэ барда. Ол быһыытынан улуу айымньы английскайдыы, кэриэйдии уонна туурактыы тылбаастанан турар. Маны тэҥэ бөдөҥ айымньыны сайыннарыыга аныгы технология хото туһаныллар буолла. Музыка уонна фольклор музейын үлэһиттэрэ Ньургун Боотур олоҥхонон мультипликационнай киинэлэри усталлар. Мультикпыт 2012 сыллаахха биэс араас омук тылынан тахсыбыта. Ол курдук корейскай, китайскай, японскай, английскай, немецкай тылларынан ахсынньы бастакы күнүгэр мультикпыт сахалыы тылынан сүрэхтэниитэ буолар. Онтон бу күннэргэ республика үрдүнэн Олоҥхо аналлаах декада ыытыллар. Ол иһигэр научнай конференция Олоҥхо киэһээлэрэ буолуохтара. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Сонуммут итинник ситиһиилэри көрсүөххэ диэри.